We rock in different languages. Եւ հատուկ բարի լոյսով, բարի լոյս ու բարի լոյս, սիրելի ունկնդիրներ, բարի եկած էք Հայ Կեդրոնի ձայն ռադիո յայտագրին 105.1 Mike FM ալիքով, կամ եթէ մեզ միացած էք առցանց mikefm.ca կայքէջով, ձեզի հետ է այս երկարող շաբաթավերջին, այսինքն long weekend, Victoria Day long weekend, Զաւէն Տէր Սահակեանը եւ սիրելի ունկնդիրներ, կը յուսամ, որ լաւ շաբաթ մը անցուցած էք, որովհետեւ յաջորդ 90 վայրկեանը միասին յատուկ եւ ճոխ ժամանակ մը պիտի անցնենք, ինչպէս կանցնենք ամէն շաբաթ առաւօտները միասին։ Ինչպէս տեսաք մեր ընկերական ցանցի էջերուն վրայ, այսօրուան մեր յայտագիրն է յատուկ յայտագիր մը, որ մեզ պիտի միանան Համազգային Քեպէգ Սանահին մասնաճիւղի Քնար երգչախումբի ղեկավար Սարգիս Պարսեմեանը եւ մի քանի ներկայացուցիչներ, որովհետեւ գալ շաբաթ ունին իրենց տարեկան համերգը, ելոյթը Collège Beaubois-ի մէջ, որ աննախադէպ համերգ մը կ'երեւի, որ կը կազմակերպէ Համազգայինը մեզի հրամցնելու համար այս տարի։ Լսենք իրենց մեր զրոյցը եւ տեղեկանանք, թէ ինչ կը սպասէ մեզի գալ շաբաթ օր։ Ատեսելով, սիրելի ունկնդիրներ, եթէ նշմարած էք մեր Spotify, Apple Podcast-ի եւ YouTube-ի հարթակներուն վրայ, բաւական յայտագիրներ եւ տեսաերիզներ սկսած ենք տեղադրել, անոնք, որոնք կը փափաքին երթալ եւ վերաունկնդրել մեր նախորդ յայտագիրները, ազատ զգացէք, գացէք, ունկնդրեցէք, եթէ ժամանակ չունիք ամէնը մտիկ ընելու, կրնաք դադար առնել եւ երթալ ետ շարունակել, եւ ինչու չէ տարածել ձեր հարազատներուն, բարեկամներուն, որ տարածուի մեր Հայ Կեդրոնի ձայնի ռադիո յայտագիրը։ Եւ աս ըսելով, սիրելիներ, եկէք մեր յայտագիրը սկսինք ճոխ երգերով, եթէ գուշակեցիք, անշուշտ, Յարութ Փամբուկչեանի երգով պիտի սկսինք։ Ձեզ բարի լոյս, օրդ բարի, սիրելի ունկնդիրներ, մնացէք մեզի հետ, կը վերադառնանք մեր յայտագրին յաջորդ երգերէն ետք։ Ու բացվում է առավոտը մի լույս քաղաքի վրա, ու զարթնում է Երևանը իր խոր քնից գիշերվա, ու բացվում է առավոտը իմ լույս քաղաքի վրա, ու զարթնում է Երևանը իր խոր քնից գիշերվա։ Ժողովուրդ, ո՞նց էք։ Քեզ բարի լույս, օրդ բարի, իմ Երևան սիրտս հայի։ Այ քեզ բարի լույս, օրդ բարի, իմ Երևան, Երևան սիրտս հայի։ Քեզ բարի լույս, օրդ բարի, իմ Երևան սիրտս հայի։ Այո։ Գեղեցիկ է Երևանը, նամանավանդ գիշերով, շատ է սիրում իմ քաղաքը, հազարագույն լույսերով։ Գեղեցիկ է Երևանը, նամանավանդ գիշերով։ Շատ է սիրում մեր քաղաքը հազարգուն լույսերով։ Քեզ բարի լույս, օրդ բարի, իմ Երևան սիրտսային։ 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 Mike. 105.1. Հայ Կենտրոնի Ձայն ռադիո հայտագիրը կրնաք ունկնդրել ուղիղ ամեն շաբաթ եւ կիրակի առավոտյան ժամը 7:30-ին 9, 105.1 Mike FM ալիքով։ Նաեւ միանալով mikefm.ca կայքէջին եւ կամ որեւէ բջջային հեռաձայնի ծրագրայինով։ Հետեւեցէք մեր ընկերական էջերը՝ Facebook, Instagram and YouTube։ Մեր հայտագիրները կրնաք գտնել Spotify եւ Apple Podcast հարթակներուն վրայ։ Եւ սիրելի ունկնդիրներ, կվերադառնանք մեր հայտագրին, ինչպես նշած էի բացման հատվածի մեջ եւ ինչպես տեսաք մեր ընկերական ցանցի էջերուն վրա, այսօրվան մեր հյուրերն են Համազգային Կեբեկ Սանահին մասնաճյուղի Քնար երգչախումբի ղեկավար եւ խումբի անդամներ, ինչպես նաեւ դաշնակահարը, եւ հիմա մեզի միացած է Քնար երգչախումբի ղեկավար Սարգիս Բարսեմյանը։ Սարգիս, բարի լույս եւ բարի եկար Հայ Կենտրոնի Ձայն ռադիո հայտագրին։ Բարի լույս։ Լավ ես։ Լավ, մերսի, դուք։ Ասորերուն ինչպես ես, գիտեմ մեծ սերնակի մը կպատրաստվիք։ Ճիշտ այդպես, շատ ոգևորված, ներշնչված, հոգնած։ Քանի ամսվա աշխատանք է աս մեկը։ Մենք սկսանք սեպտեմբերին։ Okay։ Ուրեմն սեպտեմբերը մինչև այսօր ամեն հինգշաբթի փորձ ունենք։ Վերջերս եղավ, շաբաթ երկու անգամ փորձ կնենք, երեքշաբթի եւ հինգշաբթի։ Քանի ժամնոց փորձեր են ընդհանրապես։ Ճիշտ 2 ժամ։ 7:30-ին կսկսենք, 9:30-ին կգնանք, դադար չի գա, շատ դիսցիպլին խումբ ունենք մենք։ Չեն ջղայնացնել քեզի։ Կջղայնացնեն։ Գործի մասի կազմը կարծեմ, չէ՞, այդ մեկը։ Ճիշտ է, այո։ Ուրեմն, սիրելի ունկնդիրներ, ամսուն 23-ին, մայիսի 23-ին Քնար երգչախումբի համերգը տեղի կունենա Collège Beaubois ներս, եւ այս տարի համերգը նվիրված է Խաչատուր Ավետիսյանի 100-ամյակին։ Սարգիս, ինչպես որոշվեցաւ, որ այս տարվա հայտագրի նվիրվի Խաչատուր Ավետիսյանին։ Իրականությունը մենք, ես կմտածեի, որ շատ հաճելի երգեր դնել, ուղղակի հաճելի, սիրտի խոսող հայերեն երգեր դնել այս տարվա հայտագրին մեջը։ Եւ առաջին երգը, որ ընտրեցի, «Կռունկներն» էր, ետքը «Իմ լավ, իմ լավ»։ Եւ երբեք, երկու հատն ալ Խաչատուր Ավետիսյան էին։ Եւ ես խումբի մեջ ունիմ շատ ասպես mature ըսեմ կամ հասունցած հայկական երաժիշտներ, որը ինձ անդրադարձուց տիկին Անիտան, որ այս տարի իրեն 100-ամյակն է։ Եւ այդ ճիշտ այդ վայրկյանին էր, որ այսպես click եղավ, ըսի որ աս մարդը ուղղակի, կրնամ ըսել, génie է, génie, հրաշք մը։ Հրաշք։ Իր երգերը, եթե քեզի ըսեմ, «Ասում են թե», «Դավիղ», «Բալենի», «Որտեղ գտնեմ քեզ», «Մախմուր աղջիկ», աս երգերը, որ մանկութենէս գիտեմ եւ միշտ սիրտի խօսած են, չէի կրնար երեւակայել, որ բոլորը նոյն անձը գրած էր։ Երբ որ աս առիթը տրուեցաւ եւ աս զուգադիպութիւնը եղաւ, իր ծննդեան 100-ամյակը, անպայման ուզեցի, որ աս իրեն նուիրենք։ Բայց հարցը, որ աս երգերը սոլոյի գրուած են, ժողովրդական երգեր են, որ մեներգներ գրուած են, Հովհաննէս Բադալյանին, Ռուբեն Մաթեւոսյանին, խումբի չեն գրուած։ Եւ վերջերս հայաստանյան կարգ մը երգիչներ աս երգերը վերամշակած են արդիական ձևով, «Մախմուր աղջիկը», որ ըսիր, Արփի մեկնաբանությամբ։ Եւ շատ փափաքեցայ, որ ավելի փնտրենք եւ գտնանք, եթե կան երգչախմբային վերսիոնները, ըսեմ։ Ուրեմն շատ բախտավոր էինք, որ գտանք մի քանի հատը, վերջը Միքայել Ավետիսյանը գտանք, որ LA կ'ապրի, Կալիֆոռնիա։ Եւ շատ անուշ մարդ, շատ Միքայել Ավետիսյանը Խաչատուր Ավետիսյանի տղան կ'ըլլայ։ Okay, որ Լոս Անջելեսի Լոս Անջելես կ'ապրի, եւ ինքն ալ իր հօրը նուիրուած կոնցերտներ կը պատրաստէր այս տարի իր տիկին հետ, Գայանէ, որը մեծ ղեկավար է նորէն երգչախումբի։ Ուրեմն իրեն միջոցաւ կրցանք ուրիշ երգեր ալ հաւաքել խմբային։ Եւ ես մեկ երգ ես գրեցի խմբային մասերը, եւ կրցանք ունենալ խումբ մը երգեր, որ շատ գեղեցիկ, իրարու հետ գեղեցիկ մեկ ամբողջ ծաղկեպսակի պէս պիտի բեմին վրայ լաւ ժամանակ անցնենք։ Վստահ, արդեն անցեալ տարի, որ համերգը ներկայացուցիք, ավելի ճիշտը, շատ մեծ արձագանք ձգեց գաղութին մեջը։ Եվ եթե չեմ սխալիր, առաջին համերգը դեռ Համազգայինի հետ։ Այո, անցյալ տարի առաջինն էր։ Անցյալ տարի առաջին մասը նուիրեցինք Եկմալյանին, որ մեկը չէր գիտեր, որ ժողովրդական երգեր գրած էր, Կոմիտասին պարոն ուսուցիչը եղած էր։ Իսկ երկրորդ մասը Շարլ Ազնավուրին նուիրեցինք, որը նորություն էր բոլոր համայնքին եւ Կանադային, որ ֆրանսերենով ուղղակի երկրորդ մասը ամեն Շարլ Ազնավուրի մեդլիներ ըրինք, երգեր ըրինք։ Ուրեմն այս տարի նոյն նման գաղափարը ուրիշ տեղ դրինք, Խաչատուր Ավետիսյան դրինք, իսկ երկրորդ մասը կրնաս երեւակայել ինչ պիտի երգենք։ Անակնկալի առջեւ մատնուեցայ, կրնամ գուշակել, Հարութ Փամբուկչյան ըսեմ, եթե կընդունիս։ Հարութ Փամբուկչյան ավոր գաղափար կ'ըլլայ։ Ոչ, առաջ, երկրորդ մասը Մայքլ Ջաքսոնին նուիրուած է։ No way։ Լուրջ եմ։ Շատ լուրջ եմ։ Իրավ։ Այո, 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 շատ լուրջ եմ։ Ինչպես ասիկա, Ես 80-ական թվականներուն իմ տուն տարիներն էր Մայքլ Ջաքսոնին եւ ուղղակի ինձի համար կար Բախ, Մոցարտ, ետեւէն Մայքլ Ջաքսոն եւ Իրավ։ Լուրջ եմ շատ։ Այս մեկը աննախընթաց բանն է կարծեմ Համազգայինի երգչախումբի համար։ Մի մոռնար, որ նորէն բոլորը, բոլորը, ըլլայ Մայքլ Ջաքսոնը, ըլլայ Խաչատուրյանը, ըլլայ անցեալ տարի Ազնավուրը, բոլորը ոչ կլասիկ ձևը, պարզ երգչախմբային որակով պիտի երգցուին, այսինքն popular ձևով չէ, band չի գայ եւ այլն, բայց շատ մաքուր եւ շատ մաքուր ձևով պիտի երգցուի։ Մայքլ Ջաքսոնը Earth Song, Heal the World, Better Place, շատ ավոր երգեր են։ Եւ վերջը պիտի վերջացնենք երկրորդ մասը, երկրորդ հայտագիրին, հայկական ժողովրդական երգեր, որը պիտի ուղղակի նպատակը, որ ժողովուրդը պարելով դուրս ելլեն։ Վստահաբար, Մայքլ Ջեքսոն դրած ես եւ եթե անակնկալ ես Հարութ Փամբուկչյանի մեկ երկու երգ հոնդեղը դրած ես, Գալ տարի։ Նորէն կու գանք, բան, հարցազրույց մը կընենք։ Սարգիս, ինչ, իբր ղեկավար, ինչպես կը պատրաստես համերգ մը, եւ երգերը ինչպես կը որոշես։ Հիմա այո, ըսիր, որ մեկ երկու երգ զատած էիր, որ զուգադիպեցաւ Խաչատուր Ավետիսյանին նուիրելու համերգը։ Բայց իբրեւ ղեկավար մարտահրավերները մեկը, challenge-ները մեկը ի՞նչ է այս յայտագիրը պատրաստելու։ Ես իմ վրաս առած եմ աս լուրջ ձեւով աս պարտականութիւնը, որը նախ ժողովուրդին սիրցնեմ Համազգայինի երգչախումբը։ Երկրորդ երգիչները քաշեմ դէպի երգչախումբ։ Ուրեմն երկու կողմէն պէտք է մտածեմ, թէ լսողները եւ թէ երգողները։ Եւ իրենց մակարդակը երգելուն, չունին բարձր մակարդակ, որ քեզի ըսեմ պիտի երգենք կլասիկ բաներ, բայց ժողովուրդն ալ շատ հետաքրքրուած չէ կլասիկ մտիկ ընելու։ Ճիշտ մէջտեղն է իմ կարծիքս, գեղեցկութիւնը ճիշտ մէջտեղն է եւ ճկունութիւնը, որ երկու կողմէն պիտի քաշես, ժողովրդական երգերը քիչիկ աւելի մաքրուած կլասիկի դարձած եւ կլասիկները մի քիչ աւելի փոփ եղած, որը իմ կարծիքով ճիշտ բալանսը պիտի տայ, որ երկու կողմերը լաւ ժամանակ անցնեն, թէ նոր անդամներ հրաւիրենք խումբին մէջ եւ ուրախ ժամանակ անցնեն իրենք, եւ որ ժողովուրդը, որ պիտի գայ, ուղղակի այսպես ուրախ եւ երաժշտով լեցուած ճաշակաւոր բան մը տեսնեն։ Ճիշտ այդպես, նպատակը այդ մեկն է, ծանոթացնել հայ երգարուեստին քարոզչական միջոցով եւ նորաձեւություններով մանուկներուն, պատանիներուն, երիտասարդներուն աւելի ներգրավել եւ վերածանոթացնել մեր շատ սիրելի հայկական երգերը, որ կտեսնենք, որ ինչպես ասինք քիչ առաջ, երգիչները սկսած են վրա մշակել հին երգերը։ So, վարձկատար Սարգիս, Շնորհակալ եմ։ Կարճ դադար մը պէտք է առնենք, եկուր անցեալ տարուայ համերգի երգերէն մէկը մտիկ ընենք, սիրելի ունկնդիրներ, Երեւան դարձած իմ երեբունին, որ Սարգիսը տրամադրած էր մեզի եւ շատ աղուոր մեկնաբանութեամբ է։ Մնացէք մեզի հետ, կվերադառնանք մեր հաջորդ ընդմիջումէն ետք։ 105.1 Mike FM, 105.1 Mike FM. Կը վերադառնանք մեր հայդակրին, սիրելի ունկնդիրներ, եւ կը շարունակենք մեր զրույցը Համազգային Քեբեկ Սանայի մասնաճյուղի Քնար երգչախումբի ղեկավար Սարգիս Բարսեմյանին հետ, եւ նաեւ հիմա մեզի միացավ դաշնակահար Հուրի Մանուկյանը եւ երգչախումբի անդամներէն Թալին Փափազյանը։ Հուրի, Թալին, բարի լույս։ Բարև, ինչպե՞ս եք։ Լավ եք։ Լավ, շատ լավ։ Մերսի, դու։ Ես միշտ լավ եմ։ Միշտ լավ եմ։ Գուսամ որ մեր ունկնդիրներն ալ ցեզի վերածանոթանալով աս ասպարեզի մեջը նորություններ պիտի սորվին եւ լավ ժամանակ կանցնենք որ միասին շաբաթ արդու կանուխ կարծեմ։ Շատ։ Հուրի, Այո։ բոլորը քեզի կը ճանչնան։ Եկեղեցիներն ես, դպրոցներն ես, դաշնամուրի դասեր կու տաս, կը դասաւանդես եւ եկեղեցիներն ես կը նվագես։ Ինչպե՞ս եկաւ որ Քնար երգչախումբին մեջ դաշնակահարի պաշտոնը ստանձնեցիր։ Ստանձնեցի։ Շիտակ տարիներ առաջ մեկ տարուայ չափ նորէն եղած եմ համազգային երգչախումբի դաշնակահարը, բայց ատկէց յետ գործի պատճառներով դադրեցայ, բայց աս ատեն, երբ որ Սարգիսն էր ղեկավարը եւ Սարգիսին հետ տարիներու երաժշտական փորձառություններ ունեցած ենք, իրեն միշտ ընկերակցած եմ, եւ որ ինձի մոտեցաւ, ըսի՝ շատ սիրով կու գամ, որտեւ շատ հաճոյքով կաշխատիմ Սարգիսին հետ եւ ադի ինձի մղեց ավելի, որ ավելի դիւրին մեր աշխատանքը առջեւ պիտի երթայ։ Chemistry-ն կայ հարաբերական բանը, այո։ Եւ կրնամ ըսել, որ չեմ զղջացած աս որոշումը առնելուն, որտեւ Ես առաջին օրը, երբ համալսարան մտայ McGill Music-ի, ուրեմն առաջին առտուն 8-ին դասը կար օրատորիոմի մեջը, օդիտորիումի մեջը, sorry, ուրեմն հազիւ մտայ, Հուրին առաջին կարգը նստած էր։ Եւ միակ հայ աղջիկն էր այնտեղ, այսինքն at we go back 30 տարուայ։ Հատ մի դարձրի, Այո, այո, այսինքն այո, այո։ 30 տարուայ։ Դպրոցական օրերէն։ Ճիշտ այդպես։ Ինքը իր music piano major կ'ընէր, ես voice major կ'ընէի, եւ անկէց ի վեր միշտ կոնցերտներ տուած ենք, միշտ ակոմպանիատոր, professional ակոմպանիատոր կրնամ ըսել, քան որ պարզ դաշնակին ավելի մեծ սպեցիալիստ մըն է, որ երգիչին եւ խումբին շունչին հետ, այսինքն առիթը ակոմպանիատորը շատ ավելի մյուզիսիաներուն կը զգայ, քան թե որ պիանիստը որ սոլո կը նվագի, ան ինքզինքին միայն կը զգայ։ Հուրին իմ շունչս ինքը կ'առնէ։ Այդ աստիճան կապ կայ մեր մեջը։ Ես որ խումբին պիտի տամ, արդեն ինքը հոն է։ Ինչպե՞ս կը համադրեք ամեն ինչ։ Հիմա ղեկավար եւ դաշնակահար, գաղափարի կամ տեսակետի տարբերություններ կունենա՞ք ընդհանրապես կամ Միշտ իրարու հետ կը խորհրդակցինք, օրինակ, հոս եթե ասպես ընենք, օրինակ, այսօր պարզ օրինակ մըն էր, փորձ կ'ընէի, իրեն հեռաձայն բացի, ըսի, որ Սարգիս, հոստեղ եթե Շոպենի պես նվագեմ, կ'ընդունի՞ս, հանգիստ զգա, ասաւ, ինչպես որ կ'ուզե։ So միշտ իրարու հետ կը խորհրդակցինք Բանալի, բանալի բան մըն է, չէ՞։ Այո, ադի շատ կարեւոր է, քանի որ եթե ղեկավար եւ նվագող իրարու հետ համաձայն չեն, հաջող չընթանար։ Ամեն ինչ կը թափթփի, ամեն ինչ կը կորսուի։ So հոն է, որ իրար աչքով, երբ որ գնայինք, արդեն հասկացած ենք իրարու հետ։ Վստահություն է, ճիշտ բառը վստահություն է, կույր վստահություն պիտի ունենանք։ Ինք իմ որոշումներս չի կասկածիր, musical որոշումները որ կառնեմ ձայնի համար, որ խումբին ավելի լավ պիտի թվի, քրիտիկ չընէ, որ ինչու աս որոշումը առիր կամ ինչու ասպես ըրիր։ Այդ վստահություն ունենք իրար վրա։ Այսինքն արվեստին կամ այդ երգը որ պիտի մշակուի, գիտեք որ աս ուղղությամբ պետք է երթայ։ Այո։ Եւ գիտեք որ դեպի ատոր վրա պիտի աշխատեք։ Այո։ Օրինակ, միշտ ես իրեն բան կ'ընեմ, որ ճիշտ ինչպես կ'ուզես ասի նվագեմ։ Հիմա թերեւս ես մինակս պիտի նվագեմ, տարբեր ձեւ կը նվագեմ, բայց քանի որ ինքն է ղեկավարը, so բոլորս իրեն է որ պետք է հետևինք, եւ իր գաղափարները առնելով ես ադի build up կ'ընեմ եւ երգչախումբին առջեւ կը ղրկենք։ Երգչախումբ ըսիք, առջեւ ըսիք, Թալին։ Այո։ Երգչուհիները մեկն ես Քնար երգչախումբին։ Քեզ ես մի քանի տարի է կը ճանչնամ եւ չէի գիտեր որ երգչախումբի մաս կը կազմես մինչեւ անցյալ տարի, կարծեմ։ Քանի տարի է մաս կը կազմես երգչախումբին։ Գրեթե 15 տարի, եթե ոչ ավելի, Քնար երգչախումբին մաս կազմած եմ։ Լիբանան եղած ժամանակս, այսինքն 32 տարի առաջ, նաեւ հոն ալ երգչախումբերու մեջ երգած եմ, թե հայկական, թե օտար համալսարանի մեջ։ Կը սիրեմ երգել եւ ատոր համար միշտ ներկայ եմ, միշտ հոս եմ։ Եվ ինչպես կտեսնես, հիմա քեզի բան, տաք աթոռի վրա պիտի նստեցնեմ։ 15 տարի է, կարծեմ երկու-երեք ղեկավարի անցած ես, ինչպես կտեսնես Սարգիսին ղեկավարությունը։ Ամեն մարդ իր, ասենք, բաները ունի, իր ստեղծագործությունները, իր ներկայացնելու ձևը, կասկած չկա, որ Սարգիսը հոգով սրտով, ասենք, կնետվի աշխատանքի մեջ, կուզէ լավագույնը տալ եւ կսպասէ, որովհետեւ ինքը լավագույնը կու տայ, նաեւ կսպասէ, որ մենք մեր լավագույնը տանք։ Այո։ Եւ ադի շատ կարեւոր է, Հուրին ալ նույնպես, եւ կզգանք այդ իրենց, ասենք, chemistry-ն, որ ըսիր, երբ որ կաշխատին, իրար հետ կխօսին, գիտեն ինչ կսեն, մեկը բան մը ըսէ, միւսը գիտէ ուրտեղէն շարունակէ, անիկա ա մեզի կօգնէ, որովհետեւ ժամանակ չենք կորսնցներ, որովհետեւ Սարգիսը Հուրին չի պիտի բացատրէ, որ ասանկ, ասանկ է կամ հակառակը, ուրեմն արագ կընթանայ այդ, ասենք, միացումը, եթե ուզես, կամ համաձայնությունը շատ արագ կըլլայ, կամ արդեն համաձայնված կըլլայ, թէ ինչ նոթ, ինչ երգ պիտի երգենք։ Եւ ադիկա մեզի համար դիւրին է նաեւ ընկալել, ըմբռնել եւ ետ տալ, ասենք, ժողովուրդին կամ Սարգիսին եւ Հուրին, որովհետեւ պէտք է դնենք, պէտք է երգենք։ Փորձի ժամերը միայն թե փորձ են, գաղափարի փոխանակում չի գա, Սարգիս, Հուրի, դուք պատրաստած եք եւ ձեզի կը փոխանցեն տալին, որ երգը ասիկա է, եւ ներդրում կունենան երգչախումբը կամ երգչախումբի անդամները ծրագրին կամ հայտագրին մեջը։ Հարցումը ինձի է։ Երեքնիդ։ Նախ ըսեմ, որ վստահաբար, որ Սարգիսը, եթե պէտք ունենայ խորհրդակցելու, կը խորհրդակցի, կարծիք կ'առնէ, վերջը իր փնտռտուքները կ'ընէ եւ կը հասնի, ասենք, եզրակացության մը, բայց Քնար երգչախումբը նաեւ յանձնախումբ մը ունի, որ Սարգիսին եւ Հուրիին միշտ նեցուկ կը կենան, եւ ես ալ մաս կը կազմեմ այդ յանձնախումբին, ուրեմն ադոր համար կրնամ վստահեցնել, որ Սարգիսը միշտ, եթե պէտք ունի, կը դիմէ մեզի, որ մեր կարծիքը առնէ, բայց ինքը որպես երգիչ եւ ղեկավար, անշուշտ իր բանն ալ ունի ավելցնելիք, ասենք, որ մասնագիտությունը։ Բայց իմ երկրորդ տարիս է այս տարի, երբեք այդ, շատ ազատությունը տված են ինձի, որ ես իմ ազատությունս տամ ժողովուրդին, այսինքն ուղղակի Սարգիս Պարսեմյանը ներկայացնեմ թափանցիկ ձևով երգերու ընտրությամբ, ամեն պրոգրամը որ կգծեմ, երբեք մեկը չկա, որ ինձ կսե, «Ա, աս երգը ավելցուր», կամ «Ասի հանենք», կամ «Ասանկ բան մը կու փափաքինք»։ Երբեք, եթե կսեմ պրոգրամիս մեջ չի մտնար, կամ իմ vision-իս մեջ չի գա ադիկա, չլսեցի մեկը մը, որ իմ թեմս ըսե, որ ոչ, հաճիս փոխենք կամ բան մնենք, երբեք։ Գեղարվեստի մը համար ղեկավարի կամ երգիչի կամ պարացույցի մը համար, եթե կարծեմ սահմանափակումներ դրվին, առջև չէր տար, հաջողություններ չի պսակեր, Ճիշտ այդպես, կենթադրեմ։ Ճիշտ այդպես։ Սարգիս, փակիզում կուզեմ բան, ճիշտ այդպես, հայտագրի սկզբը ճիշտ այդպես սկսես, մեր լոզունգն է։ So, ուրախ եմ, առանց բան մը ըսելու, Սարգիսն ալ վարժված է։ Ճիշտ այդպես։ Ուր կուզեք տեսնել Քնար երգչախումբը ապագային։ Ես, Ծնողք ես, ծնողք եք երեքն ալ, մեծ մայր ալ ես, թոռնիկներ ունիս, ուր կուզեք տեսնել Քնար երգչախումբը։ Ինձի համար ես կը փափաքիմ, որ ներկայ սերունդը տեսնէ, որ հայկական երգչախումբը ինչ է, ինչ կրնայ ներկայացնել, մանաւանդ աս մեր անցեալի հոյակապ երաժիշտներուն աշխատանքները, որ, ինչպես ըսինք, կարծես մասամբ մը մոռցուած է։ Ըսելիք չունիմ ներկայ երաժշտութեան մասին, բայց մակարդակի քիչ մը տարբերութիւն կայ։ Գոնէ աս ձեւով կրնան քաջալերուիլ կամ գնահատել, որ մենք ունինք երգեր, որ թէ երգչախումբը կրնայ երգել, թէ անձնական մարդիկ կրնան երգել, ինչու չէ, նոր սերունդին ասի շատ լաւ, այսինքն, առաքելութիւն մըն է, որ տեսնեն, թէ մենք ուր ենք այսօր։ Վստահ։ Եւ ինչու չէ, օտարներուն ա բացուինք քիչ մը, որ տեսնեն, որ մեր հայ երաժշտությունը ուր ենք։ Այո։ Ճիշտ այդ պիտի ասեի, որ մենք օտարները արդեն շատ երգչախումբներ կան, լավ պրոֆեսիոնալ կամ ոչ պրոֆեսիոնալ, կոմինոթներ, այսինքն լավ Վալի երգչախումբ կա, Մորեալ կա, օրկեստր սիմֆոնի կա եւ այլն։ Մեր Համազգայինը շատ մեծ դեր ունի, որ մեր երաժշտությունը ցցնենք։ Ոչ թե միայն ցցնենք, ապրեցնենք, շունչ տանք մեր երգերուն։ Եւ հոյակապ, հոյակապ գանձեր ունենք մենք մեր երաժշտության մեջը։ Լա կլասիկ Կոմիտասեն մինչեւ Խաչատուր Ավետիսյան եւ ով գիտե ավելի նոր կոմպոզիտորներ պիտի գտնանք։ Վստահաբար, եւ պէտք է։ Ճիշտ այդպես։ Ճիշտ այդպես, հա։ Նույնիսկ նպատակ ունեի, որ քիչ կատակ կնեիր, ես բարեկամ ունիմ, որ Փոլ Բադալյանի վրա կխենթանայ։ Եւ ես Մեկ անգամ կճանչնամ, որ Պարոն Խենթ են, որ թերեւս մտիկ կ'ընեն հիմա։ Ճիշտ այդպես։ Ես անձամբ Փոլին երգերը շատ կը սիրեմ, բայց երգաձեւը չէի սիրեր, քանի որ մանկութենէս երգիչ եղած եմ եւ ձայնը կ'ըսէ, որ ճաշակաւոր չէ։ Եւ միտքս դրած եմ, օր մը չէ օր մը Փոլին երգերը մաքուր ձեւով պիտի արտահայտեմ։ Երգչախմբային ձեւով, ժողովրդական ձեւով, չեմ գիտեր։ Բայց օրը պիտի գայ ադոր։ Ադիկա ասիր, ասկէց մի քանի տարի առաջ էր, տունը նստած էի, պապաս հին գիրքեր ունէր։ Կը թղթատէի, 1933-էն երգարան մը ձեռքս անցաւ։ Եւ բանաստեղծությունները կը կարդայի, մենք տեսայ, որ Փոլին երգերը մէկը 1933-ի այդ երգարանի մէջ կար։ So, այն ատեն կ'ըսէ, որ Փոլին երգած երգերը, բանաստեղծությունները մինչեւ որոշ թուական մը այդ հին գրուած բանաստեղծություններն են, որ ճիշտ ըսածիդ հետ կը համապատասխանէ։ Այո։ Թալին, դուն ինչ, ուր կը տեսնես Քնարիկ երգչախումբը կամ ընդհանրապես հայկական երաժշտության ոլորտը։ Ես պիտի ուզեմ շատ, ինչպես Հուրին ըսաւ, պիտի փափաքիմ, կը փափաքիմ, որ այս երգերը մնան, տարածուին, փոխանցուին եկող սերունդներուն, որովհետև շատ դժուար է հիմա պայքարիլը աս ձուլումի, ասենք, օտար լեզվով, օտար երգերը եւ, ինչպես կ'ըսեն, ազդեցությունը, ասենք, այլ համայնքներու մեր վրա։ Եւ գիտենք, որ շատ դժուար է Սփիւռքի մէջ այդ հայ պահպանումը եւ հայ երաժշտության պահպանումը նաեւ։ Պիտի ուզեմ, որ մենք կարենանք ըլլալ, ասենք, այդ խումբը, որ տարիէ տարի, ամէն տարի, ինչքան որ կրնանք, աս երգերը եւ աս գեղեցիկ երգերը փոխանցենք, մտիկ ընեն, եւ ադոր համար պէտք է աշխատանք տանինք, տարուի, որ նախ խումբը մեծնայ եւ շատ աւելի մարդ մեզի ճանչնայ։ Հիմա այդ բանի մէջ ենք, այս տարի երկրորդ տարին է, եւ կամաց-կամաց սկսած ենք, ասենք, աւելի ճանչցուիլ։ Մեր փափաքն է, որ աստեղէն գալ տարի շատ աւելի, ասենք, շատ, ինչպես կ'ըսեն Facebook-ի վրա, follower-ներ ունենանք։ Ադիկա մեկ, իսկ Քնարը ճիշտ է, շատնանք, ինչքան որ կրնանք, եւ հուսամ, որ մարդիկ կ'ուզեն գալ եւ միանալ մեզի աս մեր հաջորդ ելույթը մտիկ ընելով, կամ ներկայ ըլլալով եւ կամ լսելով, Պէտք չէ փախցնել։ Աս կոնցերտը պէտք չէ փախցնել։ Չէ, նորէն հիշեցնենք թուականը։ Մայիս 23, մայիս 23, Քոլեժ Բոբա։ Ժամը 7:30-ին։ Երազային, երազային հայտագիր մըն է, որ սկիզբէն վերջ իմ երազներուս մէջ արդեն բոլոր մանրամասնությամբ գծուած է, մի փախցնեք աս կոնցերտը։ Կհիշեցնենք եւ գալ շաբաթ օրն ալ մեր հայտագրին ընթացքին նորէն անգամ եւս կհիշեցնենք թուականը, որ նոյն օրը պիտի ըլլայ։ Եւ վստահ եմ, վստահ եմ, որ հայտագիրը, որ պատրաստած էք, քու ղեկավարությամբ, Սարգիս, եւ ձեր երգեցողությամբ, Թալին, անմոռանալի երեկոն պիտի ըլլայ, եւ թերեւս, քանի որ Մայքլ Ջեքսոնի այդ հատուածը կայ եւ վերջավորության անակնկալ մը կայ, կարծեմ աննախադեպ համերգ մը պիտի ըլլայ, որ հանդիսատեսը պիտի կապուած մնայ լման տեւողութեան ընթացքին։ Ուրեմն ձեր վարձքը կատար, անհամբեր կը սպասենք գալ շաբթուայ ելոյթին, համերգին, նորանոր հաջողութիւններ ձեր բոլորին եւ մանաւանդ Համազգայինի Քնար երգչախումբին։ Շնորհակալ եմ։ Խնդրեմ։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն, սիրելիներ, մնացէք մեզ հետ, կը վերադառնանք մեր հաջորդ դատարին։ Մայք։ Դե շարունակենք մեր հայտագիրը, սիրելի ունկնդիրներ, եւ այժմ մեզի միացած է Համազգային Քեբեկ Սանայի մասնաճյուղի վարչության փոխ-ատենապետուհի Անի Քարաքաշյանը։ Անի, բարի լույս եւ բարի եկար առաջին անգամ ըլլալով Հայ Կեդրոնի ձայն հայտագրին։ Բարի տեսանք, Զավեն։ Գուժը կտրեցինք, ըսենք, բարի գալուստ։ Մերսի, մերսի։ Անի, քիչ առաջ խօսեցանք Սարգիսին, Հուրիին եւ Թալինին հետը երգչախումբի համերգին համար։ Կտեսնենք երգչախումբի եւ հանձնախումբի ղեկավարի եւ դաշնակահարի գործը։ Բայց չենք տեսներ ետին կեցած քանակը։ Այո, այո, որովհետեւ համերգ մը կազմակերպելը, ըլլայ պարախումբի, թատրոն, երգահամերգ, բաւական ուժ կ'ուզէ, բաւական համբերութիւն կ'ուզէ։ Այո, մեծ համբերութիւն կ'ուզէ։ Եւ Սարգիս ըսաւ, որ կարծեմ սեպտեմբերէն ի վեր սկսած է աս համերգին պատրաստուիլ։ Այո։ Վարչական բաժինը ինչպէս կը գործէք աս բանով։ Վարչական բաժինը, ուրեմն նախ սկսելու համար վարչութիւնը միշտ կրնակ կեցած է անշուշտ իր երգչախումբին, պարախումբին, թատրոնին, իսկ սկսելու համար նախ մեր փորձերը ամէն հինգշաբթի տեղի կ'ունենան ժամը 7:30-էն 9:30, ես ներկայ կ'ըլլամ անշուշտ փորձերուն, եւ որևէ մեկ ատեն, որևէ մեկ օգնության պէտք որ ունենան, արդեն իսկ լման վարչությունը հոն է իրենց օգնելու, իրենց հասնելու, իրենց սատար հանդիսանալու։ Այո, ըսիր քիչ առաջ, որ բաւական դժուարին աշխատանք է, բայց հաւատալով Համազգայինի տեսլականին եւ իր տարած գործին ու առաքելութեան, մենք այդ բոլորը շատ սիրով կը տանինք, որովհետեւ կը հաւատանք արդիւնքին։ Եւ արդիւնքը արդեն իսկ գալ շաբաթ պիտի տեսնենք, երբ բեմին վրայ 40 հոգինոց խումբ բարձրացած պիտի երգեն նախ Խաչատուր Ավետիսեանի երգերը, իսկ երկրորդ բաժինը պիտի ըլլայ Մայքլ Ջեքսոնը եւ պիտի հմայեն մեր ժողովուրդը, վստահ եմ, ինչպես անցեալ տարի ըրին։ Այո, քիչ առաջ որ ըսաւ Սարգիսը Մայքլ Ջեքսոնը, իրավ։ Այո, այո, անցյալ տարի, որովհետեւ երկրորդ բաժինը նուիրած էր Շարլ Ազնավուրին, այո։ Ազնավուրի, այս տարի ըսաւ Մայքլ Ջեքսոն, թե հիմա ինչ պիտի գայ գալ տարի, այդ մեկը չեմ գիտեր, անշուշտ անակնկալ Ես առաջարկ մը ըրի, so նայենք, եթե պիտի ընդունի Համազգայինը կամ ոչ, բայց վրան։ Համազգայինը պիտի ընդունի, այդ մեկը նորություն։ Կամ Սարգիսը, այսինքն։ Սարգիսը, այո։ Սարգիսն է, որ կը որոշէ, եւ անշուշտ կու գայ մեր կարծիքը կը հարցնէ, թե ինչ կ'ըսէք, բայց որևէ մեկ ատեն, երբ որ բեմին վրայ արտիստը պիտի ստեղծագործէ, պէտք է իրեն ազատ ձգես։ Ճիշտ։ Ազատ ձգես, որպեսզի ինքը իր ուզածը ընէ, որպեսզի իր լաւագոյնը տայ։ Եւ այս պարագային Սարգիսը շատ լաւ գործ կը տանի, նախ որ շատ-շատ մասնագէտ է եւ առաւել բծախնդիր աշխատանք կը տանի։ Մենք մեր զաւակները, երբ փոքր եղած ատեն, մենք մեր քովը նստեցնէինք եւ իրենց դասերը երեք, չորս, հինգ անգամ կրկնել կու տայինք, մինչեւ որ անսխալ ընէին։ Սարգիսը այս պարագային նոյնը կ'ընէ երգչախումբի անդամներուն հետ, ոչ թե երեք, չորս, հինգ, այլեւ 30, 40, 50 անգամ իսկ կրկնել կու տայ, մինչեւ որ անսխալ եւ մանաւանդ լաւագոյնը ընեն։ Եւ այդ գետնին վրայ մենք շատ, շատ բախտաւոր ենք եւ անշուշտ Հուրին ալ շատ մեծ դեր ունի։ Անշուշտ Հուրին ալ շատ մեծ դեր ունի, որտեւ կողք կողքի երկուքը կ'աշխատին, պիանոյի բաժինն է Հուրին, երգեցողութեան բաժինն է Սարգիսը եւ միասին վերջավորութեան շատ գեղեցիկ համերգ մը։ Հարաբերությունը, chemistry-ն քիչ առաջ տեսայ, վերէն ալ ըսին, որ գրեթե երեք տասնամեակ է միասին համագործակցած են դպրոցական օրերէն, որ Դպրոցական օրերէն, այո, շատ մեծ առաւելութիւն մըն է աս Համազգայինի ծրագրին համար։ Անշուշտ։ Անոր համար ըսի, մենք Համազգայինը շատ բախտաւոր ենք։ Քիչ առաջ հարցուցի Սարգիսին, Հուրին եւ Թալին, քիչ մը հայկական մշակույթի մասին խօսեցանք եւ անշուշտ, երբ որ հայ մշակույթ ըսենք, ինքնաբերաբար մեր միտքը Համազգային միութիւնը կու գայ, կազմակերպութիւնը կու գայ, որովհետեւ այդ ջահը կրողն է, մանաւանդ Սփիւռքի մէջ։ Այո։ Կը տեսնենք, որ նորաձեւութեամբ համերգներ կը կատարուին, թատրոնները եւ պարի համոյթները, ըսենք, որ անցեալ տարի ալ մեծ յաջողութեամբ ներկայացուց Համազգային Քեպէգ Սանային մասնաճիւղը։ Հայ երգը, հայ մշակոյթը, իբր Համազգայինի անդամ քեզի եւ իբր ծնողք ո՞ւր կ'ուզես տեսնել։ Ուր կ'ուզեմ տեսնել, կը տեսնեմ արդէն։ Հայ երգը մեր հայ ժողովուրդի ապրած փորձառութիւնն է, պայքարն է, հաւատքն է, ստեղծագործ ոգին է։ Եւ այդ ժառանգն է, որ մենք մեր ապագայ սերունդին պիտի ձգենք, ինչպես որ իմ ծնողներս ինձ տուին եւ ես ժառանգեցի իրենցմէ, ես ալ նոյն բանը պէտք է տամ իմ զաւակներուս, որտեւ Համազգայինը անոր համար է, որ հիմնուած է, հիմնուած է, որպեսզի հայ մշակոյթը, հայ երգը, հայ պարը Սփիւռքի մէջ պահէ եւ չմեռնի, որտեւ եթէ Համազգայինը գոյութիւն չունենար, ոչ երգը, ոչ պարը, ոչ մէկ բան գոյութիւն կ'ունենար։ Համազգայինը մեծ, մեծ, շատ մեծ դեր է, որ կը կատարէ Սփիւռքի մէջ, այս ամէնը պահելով, պաշտպանելով եւ մանաւանդ սերունդէ սերունդ փոխանցելով եւ, ինչպես ըսի, ժառանգութիւն մըն է, որ պէտք է ձգենք մեր զաւակներուն։ Եւ հպարտ եմ, որ այդ մէկը կ'ընեմ ես, իբր Համազգայինի վարչական։ Կը տեսնեմ ես ալ, հիմա ես ալ նոր ծնող չեմ, բայց ծնող եղած եմ եւ կը տեսնեմ որքանով ամիսը անգամը ձեր մասնաճյուղի վարչությունը փոքրերու պատմութեան ժամը կ'ընէ։ Այո։ Եւ ըսեմ, որ ուրբաթ երեկոյան փոքրերու պատմութեան ժամը կայ, շաբաթ օրը այսօր փոքրերու պարախումբի ելոյթը կայ ամսուն Ուրբաթ օրը 16, այո։ Պարախումբ կայ, այո։ Գալ շաբաթ ալ համերգ կայ, այսինքն բաւական զբաղած կը պահէ գաղութը Համազգայինը։ Եւ եօթը հոգինոց վարչական խումբ մըն է, որ այս ամէնը կ'ընէ։ Բարեբախտաբար ամէնքս ալ կ'աշխատինք, մեկս մյուսին նեցուկ կանգնի, որևէ մեկ ատեն եւ միշտ կապի մեջ ենք։ Այսինքն ես եթե որ կապ ընեմ երգչախումբին, այդ չի նշանակեր, որ մյուս ընկերներս ինձ օգնության չեն հասներ։ Ընդհակառակը, մեկս մյուսին միշտ օգնության կհասնի, մեկս մյուսին միշտ ձեռք կու տայ եւ շատ ավոր chemistry մը ունենք, որ կապված ենք մեկս մյուսին եւ ինչպես որ ըսի, այս ամբողջ հսկայական աշխատանքը 7 հոգինոց խումբ մըն է, որ կը տանի եւ չմոռնանք, մենք ամենքս ծնողներ ենք, մենք մեր գործերը ունենք, մենք մեր առօրեան ունենք եւ այս ամենը ժամը 6-էն ետքն է, որ կ'ըլլան, բայց ատով հանդերձ մենք մեծ համբերությամբ եւ մեծ ուրախությամբ կ'ընենք այս բոլորը, որովհետեւ կը հավատանք Համազգայինի առաքելութեան։ Եւ արդյունքը տարի տարի ալ կը տեսնենք անի։ Այո, եւ ջահը միշտ վառ կը պահենք եւ միշտ ալ վառ պիտի պահուած մնայ։ Վստահ եմ, եկող հարյուրամյակին ալ։ Վստահաբար, վստահաբար, Անի, վարձքերդ կատար։ Շնորհակալ եմ, ուրախ եմ, որ քու ալ վարձքդ կատար, դուն ալ նոյնքան մեծ աշխատանք կը տանիս։ Գիտենք, մենք ալ մեր անձնակազմը կայ, իրարու հետ կօգնենք, հավաքական բան է, տեսլական է, վերջավորության օղակ մըն է, որ մեկս մյուսը կ'ամբողջացնէ Սփիւռքի մէջ։ Ճիշտ, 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 այդպես է, ուրախ եմ, որ Համազգայինն ալ միշտ բաժին ունի աս ռադիո հայտագրի մէջը, ուղիղ սփռումները, որ կը կատարուին, տեղ կը հասնին։ Ուրեմն, ինչ որ բանի պէտք ունիք, գիտեք, որ սիրայօժար մենք ալ հոս ենք։ Հաջողութիւն այս շաբաթավերջին, գալ շաբթուան համերգին, Անի, վստահ եմ, որ, ինչպես ըսի, հայտագրի մասին կը խօսէր Սարգիսը, անմոռանալի երեկո մը պիտի ըլլայ։ Այո, եւ վստահ եմ, վստահ եմ։ Եկող տարիներուն վստահ եմ, որ աւելի պիտի զարգանայ այս երգչախումբը եւ նոր ներդրումներ ալ պիտի ստանաք։ Անշուշտ։ Շնորհակալութիւն քեզի, Զաւէն, շնորհակալութիւն Հայ Կեդրոնի ձայնի, եւ ձեզի ալ հաջողութիւն ու կը տեսնուինք շաբաթ օրը։ Ճիշտ այդպես։ Այո։ Ուրեմն, սիրելիներ, մնացէք մեզ հետ, կը վերադառնանք կարճ ընդմիջումէ մը ետք։ Ladies and gentlemen, therapist, Harout, it's another one. Remix, remix. Դու ինձ համար վարգարուն ես, զագաթ սիրով վարդուն ես։ Դու ինձ համար ինքն։ Եւ այսպեսով, սիրելի ունկնդիրներ, այսօրվան մեր հայտագիրը հասավ իր ավարտին։ Անգամ եւս շնորհակալություն Սարգիսին, Անիին, Թալինին, Հուրիին, որ կարողացանք միասին նստել եւ զրուցել ավելի մոտեն ծանոթանալու Թնար երգչախումբի առաջիկա ծրագիրներուն մասին եւ կմաղթեմ բոլորին նորանոր հաջողություններ։ Շաբթվա ընթացքին բախտով ներկա գտնվեցա իրենց փորձի ընթացքին եւ կարողացա ունկնդրել փոքրիկ բաժին մը երգեցողութենէն, կրնամ ըսել, որ մեզի կը սպասէ որակաւոր սենակ համերգ մը ամսուն 23-ի երեկոյան։ Անգամ եւս հիշեցնենք, որ Քնար երգչախումբի ելույթը տեղի կունենա շաբաթ 23 մայիսին երեկոյան ժամը 7:30-ին Collège Beaubois-ի մեջ։ Տոմսերու համար կրնաք երթալ եւ տեսնել Համազգայինի էջին վրա ինչպես ապահովել ձեր տոմսակները։ Սիրելի ունկնդիրներ, խոսելով սցենարներու մասին, ամսուն 24-ին, կիրակի 24 մայիսի երեկոյան ժամը 6-ին, ինչպես նախապես ձեր բոլորին փոխանցած էինք, Town Hall զրուցական երեկոմը տեղի պիտի ունենա մեր գաղութի եւ Parti Québécois-ի ղեկավար Փոլ Սեն-Պիեռ Պլամոնդոնի հետ։ Ասկից առաջ Նարեկին եւ Արևիկին հետ խոսած էինք եւ տեղերը պէտք է ապահովեք, կրնաք երթալ Քեբեկի Հայ Դատի հանձնախումբի դիմատետրի էջը եւ առցանց ապահովել ձեր տեղը։ Եթե հարցումներ ալ ունիք, անշուշտ, նախապես պէտք է ձեր հարցումները ուղարկեք եւ տրամադրեք։ Նաեւ, սիրելի ունկնդիրներ, կմոտենանք մայիս 28-ի տողանցքի եւ դաշտահանդեսի արարողություններուն, միջոցառումներուն։ Մայիս 29-ի երեկոյան Հակոբ Մկրտչյան առաջին անգամ ըլլալով կը ժամանէ Քեբեկ եւ կը ճոխացնէ մեր երեկոն Շաթո Ռոյալ ճաշասրահէն ներս։ Ամսուն 31-ին Հոմեմեն Գամք Մոնտրեալ մասնաճյուղի ավանդական տողանցքն է, որ տեղի պիտի ունենա Մոնտրեալի Հայ կենտրոնի շրջափակէն ներս եւ տեղի պիտի ունենա դրօշակի արարողություն եւ դաշտահանդես։ Ուրեմն, մուտքը ազատ է, հրաւիրուած զգացէք բոլորդ։ Ինչպես գիտեք, մեր բոլոր հաղորդումները կը տեղադրենք Spotify-ի եւ Apple Podcast-ի հարթակներուն վրա, նաեւ սկսած ենք տեղադրել ձայնային տարբերակով YouTube-ի podcast-ի վրա, որ անոնք, որոնք Spotify կամ Apple Podcast-ի հասանելիությունը չունին, YouTube-ը ավելի դիւրին է, կենթադրեմ, կրնաք երթալ եւ ունկնդրել մեր նախորդ հայտագիրները։ Հիշեցնեմ, որ ամեն երգերը տակաւին չենք կրնար սփռել առցանց, օրինականության copyright-ի հարցերու համար, որ երգիչներու հետ արդեն սկսած ենք իրենց արտոնությունը առնել եւ նաեւ սփռել կարգ մը երգեր։ Մի մոռնաք մեզ միանալ ամեն շաբաթ եւ կիրակի առավոտյան ժամը 7:30-էն 9, 105.1 Mike FM ալիքով։ Մի մոռնաք նաեւ երթալ, հավանել, տարածել, follow մեր ընկերական ցանցի էջերը՝ YouTube, Facebook, Instagram, Apple Podcast եւ անշուշտ Spotify, Հայ Կենտրոնի Ձայն անուան տակ։ Ձեզի հետ էր Զավեն Տէր Սահակյան, անգամ եւս շնորհակալություն, որ միացաք մեզ այս շաբաթ առավոտյան։ Ձեզի կը մաղթեմ հաջող, ուրախ, ճոխ, երկար շաբաթավերջ մը։ Օդը այսօրվա դրությամբ, այս պահու դրությամբ արեւոտ պէտք է ընէ գոնե մինչեւ երեքշաբթի օրը, ուրեմն ձեր ընտանիքներուն եւ ընկերներուն հետ լաւ ժամանակ անցուցէք եւ կտեսնուինք գալ շաբաթ առավոտյան։ Ցտեսություն ձեր բոլորին։ Էս գիշեր համբարձում է, հալա, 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 նիննա է, աղջիկներուն հարսնում են, հալա յար, հալա յար, նիննա է, աղջիկներուն հարսնում են, հալա յար, հալա յար, նիննա է։ Էս գիշեր համբարձում է, հալա, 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 նիննա է, աղջիկներուն 105.1 Mike FM. We rock in different languages.